Suvi on täis festivale ja selle nädalast muusikamenüüd ka nendest alustame. Tallinna Lauluväljakul on käimas õllesummer, mis on täies hoos juba eilsest. Pidu kestab aga pühapäeva esimeste tundideni ning laval on pea kõik Eesti kui ka välismaa populaarsemad staarid. Raske muusikasõprade üks lemmiküritusi Hard Rock Lager on samuti toimumas sel nädalavahetusel Vana-Vigalas ja seda korda juba 25. korda. Veerandsajandi juubeli peaesinejateks on Pain, Vader ja Eivor. Mustjõe Kõrtsitalus Anija vallas leiab aset aga ennast kultuurireiviks nimetav Satnam. Mitmepäevane harmooniline oleng heas seltskonnas, puhkus nii kehale kui ka meelele looduse keskel, millele lisaks ka pisut psytrance'i. Valgete ööde festivali raames on reedel Haapsalu Linnuse lavale tulemas meie tuntuim vokaalansambel Estonian Voices, keda seekord saadab aga sümfooniaorkester Tallinna Kammerorkestri näol. Laupäeval Vääna mõisas Harku vallas on üles astumas aga bänd, keda tegelikult pole vaja tutvustada, kuid teen seda siiski. Laval on Taagö ning mõnusas miljöös saab kindlasti nautida lugusid nagu muusik kui ka joonistatud mees. Samal õhtul külastavad Pärnu Ammende villat aga kaks Eesti säravaimat mahemuusika naisartisti Anett ja Riita Rei. Õhtu täis souli, R&B'd ja popmuusika piiril mänglevad džässi. Samuti žanrite piiri peal olev, aga sedapuhku glammi, punki ja popi viljelev naislauljaga USA bänd Starbenders toob sinuni Bowie, Blondi ja Def Leppardi vibe'i koju kätte. See kõik leiab aset juba täna õhtul Pavli kultuurivabrikus. Mul on tunne, et üks instrument, millest ma pole veel piisavalt rääkinud, on flööt ja see viga saab nüüd parandatud. Reedel saab Pärnus Endla teatri džässiklubis nautida just flööti ning sedapuhku kitarri saatel. Esineb ansambel Zä, kes lõpetab Endla džässiklubi hooaja. Ja soovitused lõpetame Eesti rocki ühe põhilisema uue nimega Olliga. Laupäeva õhtul annab ta endast kõik pärast terve päeva kestnud kiirendusvõistlust Haapsalu lähedal oleval Kiltsi lennuväljal. Loodame, et leidsite endale midagi meelepärast. Kohtume jälle nädala pärast.